My country people, e don happen again. Yul Edochie don dey kneel down dey beg o. E don dey beg our sister say make e forgive am. Say e ready to let Judith Austin go. Hey, my people, me I know say that beg e no reach our brother mind o, na because of the money wey e see say our sister get. My country people. Country people, we all know say that one na lie. Before I forget, make I greet una, because if I no greet una, wetin I gain? Hello, my amazing people all over the world. I greet you all according to the time you come across this video. Thank you so much for tuning in once again. Wahala be like Yul Edochie no dey go where things no dey. Hey, hey. Yul Edochie don dey beg our sister say make our sister forgive him for wetin e do am. E say because e know say e offend our sister. E say now e ready to let Judith Austin go because say e see am say our sister don get money o, my people. Hey, how una reason am? No be the way me still reason am, una still reason am. Because me, I reason am say na because say you see am say things don dey better for our sister, say e don get money, na im make am say e wan go. You see am say the money wey dey come for our sister side, na im big pass Judith Austin o. And number two, the way our sister come take get influential Nigeria and outside Nigeria, hey, both international and Africa one, hey, Yul Edochie come talk am say na this side na something come dey o, na im e come say e wan come to our sister. My correct correct people, me I know say Yul Edochie, all those beg wey you dey beg say e go leave Judith Austin, that one na just lie o. Because una remember when e come out for social media last year say Judith Austin, e no go fit leave am over im dead body, e no go let Judith Austin go. Say because nobody know bow wey tie two of them. My people, the bow don scatter. Yul Edochie, e matter, me I don understand o. I don really understand the kind human being wey e be. Me I know say e no dey ever dey go where something no dey. I talk am last month say make una go mark am say because of money wey our sister get, Yul Edochie ready to leave Judith Austin because of the money. People say na lie o, say because Judith Austin cook black soup for am. We know say yes, e cook black soup for am. We know that one. And number two, na because of material na im make Yul Edochie take follow Judith Austin because of money. Una remember when Yul Edochie talk am say, remember that time when Yul Edochie talk am, which is last year, say Judith Austin don invest a lot for im life, say e can never let Judith Austin go. Say if e like, e no like, make dem carry im matter for head, say na lie, e no go leave Judith Austin, not even im parents go talk am make e leave Judith Austin. My people, una tell me say the love wey no show im wife for 18 years plus wey dem take dey marriage, na now e wan come love im wife, abi wetin? Una reason wetin me dey reason. If I were Mary, I go just suffer move am, make e just carry im wahala go, because no love wey wan give am na because of the money. As you see am say the woman don dey see small small change, e no dey send am again. Na im make am say e wan come, because I believe say una know say this our brother, e no dey go where something no dey. Na because say you see am say money don dey come for our sister hand, and e don get many friends, e don get friend both African and outside Africa. You understand, guys? So because of that one, na im come make am say e ready to let Judith Austin go. Why e no talk am say the time when the matter, the news happen, wey Olayinlo dey give am woto woto, why e no talk am say e ready to let Judith Austin go? Wey e see am say something don dey come out for our sister, and na im come say e wan come comot. If na me be this woman, I no go ever follow am or to accept to him, because man wey don come disgrace me for public, man wey put side chick hand on top of my head, man wey carry my history go give Judith Austin, man wey carry my about me go give side chick, to the extent side chick go carry am go give her best friend. Una remember wetin Sarah talk that time? E say Yul Edochie say Mary no get character, say na nagging woman, say e no get character, e no know how to beg, all those kind things. Say if e get character, why her husband come choose side chick over her? If e get character, why e be say her husband, since wey dem take marry, na gboza gboza na the marriage be? If e get character, why her husband go leave her, date side chick for good 12 years? My people, na that kind man na you come say make e come follow, or na you come dey beg? What about the disgrace wey e come disgrace am for public. How you wan do that one, my people? No be to dey beg am come write up, use write up take say abeg, all those kind thing. The way you see take do video take fall her hand and your side chick, you go still do the video, your side chick go still do, Alfred go still do, and you go leave the side chick the way you promise. Now you go even go, even though our sister still accept, there is never a time when this man take love the woman, because if you still accept am again, me I know say this woman, our beautiful sister Mary Edochie, love Yul Edochie pass any other thing. He love you pass any other thing, you understand? The love wey get for you, just that say e no wan accept the Judith Austin. Understand, guys? For example, now as Yul Edochie dey beg now, dey beg well well, say Mary go accept for Yul Edochie. You understand? E go accept am. If no be Olayilo wey dey tell am say make e no go, the man no love am. If the man love am, e for no come out come dey talk wetin dey talk. How man wey say he love him wife, e go come out go say, anybody wey you know say e don wear the shoe, make e come advise am. Whether dem know wetin e bear for the 18 years the marriage, the 18 years for the marriage, dem know how e take do, dem know wetin e bear. Anybody wey know wetin e bear, make e come advise am. Or anybody wey don pass 20 years in marriage, above 18 years, make e come advise am. Understand? Meaning say your wife no get character, abi your wife na naggy or all those kind thing. You understand, guys? So man wey come out come talk that kind word, na that kind man na you wan accept. Me, I just advise our sister, if e go, na hellfire second time na you go see, because e no get the time wey Yul Edochie take love am, na just because of the money. Na him just say abeg, anything wey make the money just still finish, the character go still continue, my people. Abi no be so una still reason am? Na say me I carry the amebo come here say Yul Edochie don dey lean down dey beg our sister, because me I dey talk am na because of the money wey see say our sister don dey see small small, na make am dey beg, no be because of another thing. Because if you really love her right from time, you love her or you love her children, e suppose to concur. You don ever see where a man go choose side chick over your own wife, legit wife? Eh? Me, I never see that one once. So even though dem dey see man wey dey flirt, dey flirt, so women dey na wey go jam her husband with a wife, e go dey fight the side chick. Understand? So then na wey go comot, the man go run follow him wife, or he go find anything by thing wey go take beg him wife. Not to the extent go forget him wife, come come out for public, come disgrace him wife, come put side chick on top of him wife hair. That kind man, he no love the woman. You understand? A man wey come out for public, come talk and say, over him dead body, he can never let side chick go. Say because side chick dey give am happiness. Mean say the wife wey get for house no dey give am happiness. Na that kind man na him wan come accept. If he accept am, na be say na the money wey he just get, na him wan follow am eat. If he follow am eat the money, he go still go back to the Judith Austin. We know that one say Yul Edochie no love the woman. Na only the woman na him dey carry the marriage dey go for that good 18 years plus wey dem take dey marriage. E dey talk am that day say his daughter very soon go become 18 years. E no even dey shame. If he really love his daughter like as he claim, why he no leave Judith Austin the time wey the matter take happen, wey his wife dey talk say over her dead body, Judith Austin no go enter that house? Why Yul Edochie no concur put for the matter? Na wey he see am say money don dey come, he come say na him wan come beg him wife. He ready to leave Judith Austin for him wife, my people. All those one na just story for the gods o. Yul Edochie dey find where money dey. My people, how una just see the matter? Make una still drop una own option. Whether wetin me still reason, na una still reason. For my own, Yul Edochie no get the time wey take love the woman. Na because of the money, na him make am dey beg the woman, and na him make am talk am say he ready to leave Judith Austin for am. Money, na him make am say he wan leave Judith Austin for our beautiful sister. How una just see the matter? Make una no forget to still drop una own option for comment section, my correct people. If you are new in our channel, you are highly welcome. Please do us a favor, subscribe to our YouTube channel, turn the notification bell for us. In case anytime we drop any interesting video, you will be the first person to notify. For our returning subscriber, our viewers all over the world, we really appreciate you guys for always coming around for your support. May the good Lord continue to bless you all in Jesus' name. And if you see this video interested, don't forget to thumbs up for your sister. As you do, God bless you. See you guys in our next video. Bye bye.